The sun is shining bright. Long days dancing through the night. Friends around, laughter in the air. It's summertime, let's live without a care. Let the music take you high. Feel the energy, touch the sky. Forget it all, just come and dance. It's our moment, take a chance. Summer glow, let's celebrate. With beats that make us elevate. Joy in our hearts, let's have some fun. In the summer sun, we're number one. Malipayong pagsaulog sa imong adlang natawhan, Uncle Bert, sa imong ika-70 anyos nga tuig. Puno sa pagdayeg ug paghimaya sa Ginoo nga diin ikaw gihatagan pa og dugang katuigan nga miabot sa imong kinabuhi. Manghinaot kami uban sa among mga kaigsuonan diri sa Tibagon nga sa kanunay ang kabaskog sa panglawas, giya kanunay diha sa pamilya nga tagaan pa ka og dugang katuigan sa imuhang kinabuhi. Kami magapahinaot usab nga karong adlaw ikaw magmalipayon kauban sa imong kinatibuk-ang pamilya diha. Tuod man na man mi diri sa layo apan sa kanunay ikaw among ginaapil sa among mga pag-ampo, mga prayer intentions nga diin daghan pa nga mga katuigan, mga grasyag panalangin nga imong maangkon. Uncle Bert, karong adlaw ay inubanan sa imong pamilya, manghinaot kami nga magmalipayon kamo sa inyong pagsaulog din ha. O kana lang, once again, happy birthday Uncle Bert, God bless. Magkita-kita ra tapuhon sa ato ang reunion. Bye! Happy birthday! Ano ba? Nagiging dyan, sasinta na, tapil. Happy birthday, Bert! Huwag ko kalimot ko si mong birthday, karoon man diya ito. Magkalubar ka. Sorry kayo sa ato ang malapit, mohol. Sorry nga rin, kaya mga tiguan ito. Ari ko na, Bert. Ari ta diri kay laag di kay mga tiguan ito. Gusto ko magkakita tanan-tanan. Yawa sa itong nangawa na, kita ba? Ngayata. Si Kuling ko parehapon. Napila ni Midat. Si Kuling ko kasi hindi nalikag pilihan. Bird, pangari mo Kuling. Kaya naman mga tigol-tigol na gamay. Wala mo ko, 72. Ikaw, 62. Happy birthday, Lolo Berto. I wish you for happiness and good health. Happy birthday. Happy birthday. I love you. I love the Philippines. Still love my birthday. I love you. Happy birthday, mga igsoon ko. Flying kiss lang na, flying kiss, kinaghan ng flying kiss. Dugay ng panahon, wala mo magkita na eh. Happy birthday, Berto. Happy birthday, Berto. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Berto. Noy, Noy Berto, kumusta na? Ano tayo mo si happy birthday. Talagang ayong panglawas, taas pa ang pinabuhi. So, padayon sa mga plano o buwaton. Noy, kumusta? Ang tayo mo si kita tapon. Bakasyon ko September 4 sa lugar mo. Tap-sap na ta. Noy, enjoy. Happy birthday. Hello Col, maayong adlaw kanimong yung tanan di alabi na nimo Col. Happy birthday day Col. Og hinaot unta nga taas-taas pag kinabuhi atag ni Lord sa imo kay
naaman jud kasayahag yung pangalagad nga hinaot unta. Natagan para nimo og taas nga misyon aning imuhang gihatag ni Lord sa imuhang taganin taw kag kabaskog sa lawas ug mo gani akong wish nimo call og bitaw no dugay yung panahon ug ta nakita video na lang tatakaron call ha. Nga si Yumi og si Janjan ko mga dagko na in town sa Lois Ginoo mabisag ako lang isa kuyog sa Milagro call again happy birthday og kanin yung tanan din ha sa inyong panimalay. Kumusta rin yung tanan? Happy birthday, Col! Nicole, happy birthday. More blessings to come and good health. Oh. Regards lang sa inyo tanan diha ate, Col. Bye, Col. Moro to. Bye-bye. Hi, Bert. Happy 70th birthday. Mahinaot mi dagan kay may lawas sa akong kinabuhi. Atong hinumduman sa una sa atong pagtrabaho sa Tagico nga maripayon kita nga marigog dagat mag beach party. Puspon ko happy birthday uban sa akong bana ug sa akong tulo ka mga anak ug tulo ka apo. Great minimum tanan og happy birthday my best friend. Love you. Bye-bye. Happy birthday, Bert. Manginaot ko sa imong pagsaulog sa adlaw nimo nga natawhan sa ika-70 katuig. Manginaot ko nga magmalipayon ka uban sa imuhang tibuok pamilya ug manginaot usab ko nga daghan pa kang katuigan nga imong maangkon ug daghan pang mga birthday ug padayon sa imong pagpangalagad diha sa simbahan ug unta bisan pa man nagalagyo ta apa nagpabilin gihapon nga anaa ang among pagtimbaya diha sa imong tibuok pamilya ug manginaot ko nga karong adlaw sa imong mga kauban sa simbahan diya sa imong mga silingan nga unta magmalipayon mo sa inyong pagsaulog og happy birthday. God bless.